Pujawali kaping 13 ring Pura Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor kamargiang antuk dreda bakti. Panyiuan krama Hindu saking tigang provinsi, minakadi Jawa Barat, DKI Jakarta miwah Banten, pedek tangkil ngaturang bakti. Siosan punika taler wenten saking dura Jawa, minakadi Lampung miwah Bali. Rahina Redité tanggal 26 Agustus warsa 2018, wantah pinaka pucak karya Pujawali kaping 13 ring Pura Parahyangan Agung Jagat Karta, Gunung Salak Bogor. Pujawali ring Pura Parahyangan Agung Jagat Karta puniki kamargiang satunggil purnama ketiga. Panyiuan krama saking tigang provinsi minakadi Jawa Barat, DKI Jakarta miwah Banten, sané pinaka panyungsung Pura Parahyangan Agung Jagat Karta, antuk dreda bakti ngaturang ayah. Siosan punika krama Hindu saking dura Jawa sakadi Bali, Lampung wiadin Lombok, taler wenten sané rauh pedek tangkil. Pucak upacara Pujawali sané kaping 13 puniki kapuput antuk tigang diri pedanda, minakadi Ida Pedanda Gedé Panji Sugata saking Griya Lenteng Agung, Ida Pedanda Istri Gedé Sucita saking Griya Kelapa Dua Depok, miwah Ida Romo Broto Sujati saking Cilincing, Jakarta Utara. Hari ini merupakan puncak dari Pujawali yang ke-13, Parahyangan Agung Jagat Karta Gunung Salak Bogor, yang jatuh pada purnama ketiga. Untuk kegiatan Pujawali ke-13 ini, kami mulai dengan kemarin hari Sabtu dengan nedunang Ida Betara, umat Hindu juga hadir tumpah ruah. Hari ini puncak dari Pujawali, umat Hindu juga hadir, baik dari Bali, dari Lampung, dari tiga provinsi yang nyungsung Parahyangan Agung ini, Provinsi Jawa Barat, Provinsi DKI Jakarta, dan Provinsi Banten. Upacara Pujawali kaping 13 ring Pura Parahyangan Agung Jagat Karta sampun mamargi saking tanggal 25 Agustus warsa 2018, sané kadulurin antuk nedunang Ida Betara. Angga prawartaka upacara wantah kasuksrahang ring krama Hindu saking Banjar Cibinong. Pucak pamargin Pujawali kadulurin antuk macaru ring utama mandala, majalaran antuk banten caru sané katur majeng para buta, mangda pamargin Pujawali prasida mamargi antar. Pucak Pujawali taler karamianin antuk sesolahan Rejang Déwa, Baris Gedé miwah Topéng Sidakarya. Wusan punika wau kamargiang pangubaktian. Prawartaka karya taler nyarengang samian krama, mangda nyarengin ngrastitiang semeton ring Lombok, NTB wiadin Bali, sané pungkuran puniki keni bencana linuh, mangda sida manggih karahayuan karahajengan. Kita memohon kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, semoga saudara kami yang lagi kena musibah, baik di Lombok, di Bali, di seluruh Nusantara, agar bisa bersabar, diberikan kesabaran, ketenangan, diberikan kebaikan oleh Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sehingga semua saudara kami sehat dan kembali bisa cepat beraktivitas normal. Ngramianin pamargin Pujawali ring kala mangkin taler kamargiang pagelaran seni tari wiadin tabuh sané kamiletin antuk alit-alit saha yowana saking makudang-kudang banjar ring wewidangan DKI, Banten wiadin Jawa Barat. Saking Jakarta, Ketut Sumadiasa miwah Heri.